Ar ittini Sidi Nnbi صلى الله عليه وسلم ḥ lḥadit lli d-iwi Sidna Abu Hurayra, lweqt lli iɣra urgaz i tmɣart-nnes bac ad t-tack s lefrac-nnes, iḥ d ur tucka, ur temriḍ, ur gis illa lḥeqq n ccher, ur das takka lɛudr. Argaz-an iḥtajja tamɣart-nnes ḥ lḥalal. Ira tamɣart-nnes ḥ lmuɛacara zzawjiya lli iḥella Ṛebbi. Tamɣart ur tra, ar fell-as tneffax, ar fell-as tebzag. Wala ixṣṣa ad tṛebbuḥ, ixṣṣa ad tḥukkuḥ, ixṣṣa ad teɛṣreḥ. Wala nekki ur iṣeddɛa, is ay k-igabel, wa is nekkni ɣayd kra nsala, uhu kiyyi teskert, uhu kiyyi tennit, uhu ur iyi-tfit, uhu ur iyi-tiwit, ta nekki ur tṣeddɛat. Wala tekcem s ka lbit teqqen-t-id. Wala tasi leḥwayeǧ s udarmas. Iḥ tesker temɣart uncka, ar tt-tlɛan lmalaika, ar d-iffu lḥal. Lmalaika n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ḥ wis sa igenwan. Lefḍiḥt-nnem tlkem wis sa igenwan. Lmuṣiba lli teskert tesqelleq lmalayka n Ṛebbi ḥ wis sa igenwan. Ar kem-tlɛan, ar am-ttinin a kem awd ilɛen Ṛebbi. Tgit timɛṣit, tgit ḍḍalima. Tɛeddat f urgaz lli am-ifa Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur kem-iḍerra s walu. Lbeɛḍ n temɣarin, lweqt nna tiḥtajja urgaz, uhu mriḍeḥ, uhu ur iyi-d-yaɣ, uhu ur tṣeddɛat, wala fi 1000 ryal, wala fi 100 drhem, ur sɣid kada. Ar teskar ssiyasa n Iblis, ssiyasa n cciṭan. Ar tt-tɛemmar timɣarin. Ẓeyyert, ay sul teskert, uhu kada. Awa ṣafi, zznta ka illan. Ukan argaz-an meskin ira tamɣart-nnes ḥ lḥalal. Ur ira zzniq, ur ira lfasad. Kṣud Ṛebbi. Ur ira itɛedda f ugayyu-nnes, ur itɛedda f lɛaraḍa-nnes. Tamɣart tgenna askiwen ḥ ugayyu-nnes, ra temmaɣ, ar tuffu kada. Ur tiwi laxbar tigellint belli han lmalayka ḥ wis sa igenwan ar as-ttinin a kem-ilɛen Ṛebbi, ar k-iḥiffu lḥal. Awa iḥ a kem-tlɛan lmalayka, ar fell-am ttedɛun, a k-iẓẓu Ṛebbi ḥ ṛṛeḥmet-nnes. Ma ra kem sul iɛawen? Hadi ntni yettcahadn yawm lqiyama. Ntni igan ccuhud, lḥafaḍa d lkiram lkatibin. Dar da ḥ ittini Sidi Nnbi صلى الله عليه وسلم ḥ yan lḥadit: والذي نفسي بيده. Ar ittgalla. D ukan iḥ inna wallahi, wallah. Abla kra n temɣart iḥ as iɣra urgaz-nnes s lefrac ur tra, ur das illa lɛudr, ar fell-as ittesxaṭ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ar k-iḥ irḍa urgaz-nnes. Idan ẓer, lmalaika ar kem-tlɛan. Ṛebbi tabaraka wa taɛala fell-am ittesxaṭ. Teẓḍart a weltma-nu, teẓḍart? Teẓḍart i ssxeṭ n Ṛebbi? Ssu'al. Ɣwad iga yan useqsi, ar am-t-nttini, jawb kemmi d ugayyu-nnem. Argaz-nnem ur ittɛedda. Ikcem ssuq ugayyu-nnes. Ar ittẓalla. Ar am-d-ittawi nnafaqa-nnem. Temriḍt ar am-d-ittawi ddwa-nnem. Lweqt n leḥwayeǧ, ar issaɣ leḥwayeǧ, igabel tarwa-nnes. Ira lḥeqq-nnes ḥ lefrac, kemm ar fell-as tuft. Tekcem s lbit teqqen-tt-id, wala uhu ur iyi-d-yaɣ, wala ur tṣeddɛat, wala rkiḥ, wala ṣṣbaḥ, uhu illa uṣemmiḍ, illa leḥma. Ar teskart laɛḍar bac a nekk itti. Dar-m kraḍt tɣawsiwin lweqt i teskert lefɛayel-ad. Taɣawsa lli izwarn, ar fell-am ittesxaṭ Ṛebbi. Ukan iḥ fell-aḥ isxeṭ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ma ra fell-aḥ irḍu? Ma ra iḥ infɛu? Ar kem-tlɛan lmalaika. Iḥ kem-lɛant lmalayka n Ṛebbi, lli ixleq Ṛebbi ḥ tifawt, ma ra dam icahd yawm lqiyama? Tis kraḍt tɣawsiwin, lḥur lɛin, timɣarin n lǧent. Lweqt lli tɛeddat f urgaz-nnem, ar am-ttinin: قاتلك الله. Ad n-yasi Ṛebbi ṛṛuḥ-nnem a timɛṣit. Ad ur tɛeddut f urgaz-nna. A tiḍḍif ka dar miga. Iqerreb nit a immet, ra dar ḥ yack sɣid s lǧent, ra gis nthella. Iḥ ur tessent a weltma-nu s lḥeqq urgaz amumen, lli ikṣuḍn Ṛebbi, han timɣarin n lǧent ar sis tteqqlent. Iḥ ur tessent s lḥeqq urgaz amumen, lli ikṣuḍn Ṛebbi, han lmalayka ar kem-tlɛant. Iḥ ur tssn ta ultma-nu s lḥeqq urgaz amumen lli ikṣuḍn Ṛebbi, han Ṛebbi ar fell-am ittṣxaṭ. Tnigit ḥ izniqn, ur trit lḥijab-nnem, ur tẓaḍt taẓallit-nnem, tjhlt f ddunit, tjhlt f lmaṣayb xcnnin. Argaz mskin ira lḥeqq-nnes ḥ lḥalal. Tɛeddat fell-as, trublit, tessmrit, iqelleq, innirvi, ur iɣama d lxaṭer-nnes. Iḥ ur tssnt kemmi ma ijran, han Ṛebbi tabaraka wa taɛala ar fell-am ittktab kullu ɣanna lli tsalat. Idan kun ɛla bal, han zɣ lḥuquq urgaz, lḥeqq ḥ lfirac, lfirac zzawjiya, ur dar mi illa lḥeqq a gis tmɛt argaz-nnem, waxxa iskr inna iskr.